Dilge taktap tilimdi, tangdaydı tilge can çayın tazartkın Kuday dilimde. Hakikat İslam jönündön albasam dele ilimde. Uç kayrağı üretip ustatlar verdi bilimde. Tuğrames işim azaydı, tuzçuğan sımalı irinde. Apaken aşpay öğrendim adam gerçilikçiyinde. Imandan gelip tanıdım, kadırın çında bilindi. Apanın uluğu zatına alımdar başı eğildi. Özüngö bolgon sagınçım özökkö batpay üyüldü. Kaladan engsep jönöybüz merimge tolgon üyüngdü. Samay çaçın aktığı saygılap ketet gülündü. Başkalar düşün albastır balaga bolgon süyüngdü. Arnağın gelet özüngö ar günü tangda gülümdü. Ömürüm jetpes aktoğu muktavay çıkkan tününgdü. Kolumdan gelse bermekmin görele gar bir günümdü. Bugün men sistin ırdayın büt alam oksun günümdü. Ulantalı bizanda uksanız apa sizanda. Hayvanatlardan toktun alıp kürsöm misalga. Cemiz dep жүрgön toktu, cemiz dep döböt kaçırdı. Kanatı çala tiştelip kakıldap tok bakırdı. Çırpıkka girip korkkondon çıkpastan 3 gün yaşındı. Egerde jöjölü tok bolgondo okuya bolmok başkarak. Özüne murun jöjösün döböttön tok saktamak. Baldar üçün döbötkö özün salıp taştamak. Tok menen jöjönün süyüsü bolsoň ançalık. Yene menen balanın süyüsü bolut kançalık. Jetpese deleň akılın jetişinçeň aňtarıp. Apalardı sıyla dep alamga bütün jar salıp. En kımbat ene jönündön eki ozır savaytalık. Uluğum menin apakem, tunuğum menin apakem. Can düýnösü kawharday suluğum menin apakem. Sabırdan bütkön jürögü sılığım menin apakem. Ir menen beşik termetken ıyığım menin apakem. Gümüşüm desem жаңылам, gümüş bir temir zat eken. Gümüşten artık gülgönü gündöyüm asıl apakem. Altınım desem жаңылам, altın bir buyum zat eken. Altından artık merimin aydayım asıl apakem. Bolbosom eger kalpıçı bolalbas sizdey jalpısı. Balam dep çıkkan ünüңüz beyiştin şangu jarçısı. Emizgen appak sütüңüz mürök susunun tamçısı. Peyliňistin aktığı menemgen süttün ağınday. Merimin ısık balana arçalıň ottun tavınday. Oy gıyalıň taptat oyalmanın balınday. Jıtıňız kanday rahat beyiştin güldüğü bağınday. Kudayga kulduk dep bilgen sajdaga başты salganda. Erkiňiz bekem biz üçün togotboy azap armandı. Atamdın jogun sezdirbey Allah'dan kütüp jardandı. 51 jaştan atakem taş taptır uşul jalganda. Apakem bolsoň unutpayt namazda koşkol jayganda. Apake sizdin tuvaňyz baktılуу kılgan baldardı. Hakikat aytkan akındar abaltan kırgız saltında. Alsıňar men dagı ak kızmat kılam kalkında. Korkoktor gana jaşodo kor bolut eken alçında. Amandığımdı tilegen apa siz barsız артында. Жылмайган жүзүң көрөйүн жыттайын бутуң өбөйүн. Каманың алды бейиш жай бутөп жатып көрөйүн. Даратыңа таза суу булактан алып келейин. Жайнамаз кылып алдыңа жан дүйнөм төшөп берейин. 9 ай бойго көтөрүп толготуп кээдең өзөрүп. Балага зыян тиет деп баарына чыдап көшөрүп. Кымындай дарың ичпептир кыйналса дагы жөтөлүп. Мен үчүн ак сүт береткин сизчелик мерим төгөттүм. Адамдан адам чыгарган азабы кандай төрөттүм. 9 ай батып ичинде томуктай кезден мен өстүм. İçineň emес тышына батыраң албас мен эчким. Апасын кылбай разың алдынан кесип ким өтсүн. Апаңды сөгүп урушсаң анда кутурма тийген дөбөтсүң. Пайгамбардан калтырган хадисин айтсаң
айтсам менене адал никелешкиле көп болсун балдары эңеле көптүгү менен үммөтүм сыймыктанам деделе баланы багуу кыйын деп башкалар тапса экине пайгамбар сөзүн улуктап апакем таптың жетине ал кылган ишиң апамдын акылынын жетиге ал кестең апам жаш чага ал дейлеп бала баккана ооруган жерим айта албай ыйласам укпай башкана балапан баккан чымчыктай байкалбай таңдын аткана түйшүктү тарткан экен да түшкөндөй болуп асмана абалким кардым ачкандыр абалким ичим каткандыр түгөнүп анан аргаңыз түн уйкудалай качкандыр жүрөгүң туташ балаңа жүлүнүң сыздап жаткандыр калыс деген врачтың анда мен жаман көрчү жан башкан ийне сайганда апа сен кармап берчи элең арызданып атамаң озондо ыйлап келчи элем апаке мени кечирчиң анда мен тентегер келем калыс врач а көрсө камымды менин жейт экен ошондо ийне сайгана оорубасын дейт экен намыстуу болсо балдары анда кыргыз өлбөйт деп мекен сактаган жоокердин тозокту көзү көрбөйт деп баргыла деп аскерге байкелеримди туштадың бери карап жылмайып ары карап сыстадың балдарыңдын сүрөтүн башыңа коюп уктадың жаздыгың башканым кылып жазган каттарын жыттадың пайгамбардын хадисин баяндасам билгенче бешиктен баштап мүрзөнүн тешигине киргенче илим алуу парз деген исламга эгер ким келсе балапан куштай шаңшыган ашканда жашым 6-дан узаттың эле мектепке бетимден өп кайтудан денеңдин жарымы кеткенси ыйладың элең артыман көчөтүң өстүң андагы көзүңдөн тамган тамчыдан мектепти бүтөр кезимде унутпайм баарын эсимде атамдын каза болушу айбалта чапты сезимге атам жок үй бош аңгырап ыйлайбыз күндө кечинде студент болом болбойм деп келе албай жаттык чечимге кирем деп барсам окууга ким карайт мендей жетимге аңгы чаң апам сүйлөдү көңүлүм буруп жалпынын талантың болсоң окугун табылар балам алчыгын илим ал кийин өкүнбө ишине жара калкыңын узатып анан калаган уужутуп турдуң алтыным жүргөндөн эстеп атамды жүрөгүң дагы жанчыдым көтөрүп учун жоолуктуң көзүңдүн жашын арчыдың пайгамбардын дагы бир хадисин айтам анда мен илим деген нерсени Кытайдан болсо дал деген ошол хадис экен даң окуугаң апам бар дегени борборго келдим сүйрөлүп кучагын ачты чүйгерип аңгыча болдум студент ачка токтолай күн көрүп 6 жыл текке кеткен жок акындык жолдун үйрөнүп токтотуп акыл ой калчап той боло турган күн келип чоочун эле бир үйдүн бир кызына үйлөнүп жашоонун шарты уш экен жаныңдан кеттим үй бөлүп турмуштун шары бекем да айла жок суусун кечем да үй бөлүнүш эн үчүн эң катуу соккуң экен да эч кызматым көргөн жок эртерээк кетип атакем ак кызмат кылаң албадым акылга толбой жаш экем көрсө экен апам калганын көп болуп өмүр жашечен тулпардай мени туйлаткан турмуштун жолу таш экен келе албай жүрөм ар күнү кечирчи менин апакеме Үрүл ак таңдаң үн салып торгой асманда таттуусунан тура албай таң уйкуда жатсам да уйкудан туруп апакем уйсаап коро жактарда андан соң апам киришет казанга көмөш жапканга тезекке бышкан сүт менен май сүйкө бысык ак нанга апамдын чайы дап даяр уйкудан көзүм ачканда ал күндүң эстеп отуруп апа мен азыр сагындым жытыңызга оп окшош абасың өскөн айылдын тыйын дей берген тирилиги курсун шаарыңдын дүкөндөн барып сүт алам уйкумду бузуп таңдагы сиздикиндей чак эмес күлөккө куйган алдагы сиз берген сүттөй бетинде калкылдап турбайт каймага тезекке бышпайт газ менен белгилүү деңиз ал жагы казанга жапкан көмөш жок кадимки бөлкөн андагы самап ал азык жеп жүрүп сапатсыз шаардын балдары апамдын дастарконундай азыркы шаарда кайдагы тескери кийип байпакты тебетей кылып калпакты тизесин
Eren jırtıp oyundan düşünbös baylık mansapta Çimkirik çıgıp oynogon sagındım apaң alçakты Etegiňizge jabышıp konokko birge barsakpı Aldeylep tapta uktachıň apa gör tirilik meni çarçatты Siz japkan tandır başkaça siz juğan köynök taptaza Baldarың üçün jalıngan bardık sözüň akbata Göz tiyettep çoçulap balаңды birөө maktasa Tamanıň taşka tiýgizbey batek bolup beregiň kızmatyň bolsaň ayt japa Yenesin sıylay albagan eki düýne jarып ayt Yenelerdim merime em noru bolsa darılayt Yenesi var adamlar eç uwakta karıp ayt Aman bolunuz biz menen apa biz biyik siz menen Bala dep jürüp ömürde başına tüýşük jüktөгөн Bardygyn jasap abizden barmakta ýaky gütbөгön Kütkönün aktay albasak küdöründeliň üzbөгön Rahmat süýüm erimden jaralgan okşoýt bütteneň Turmuştun tatal taygalak joldorun basıp göböttüm Bir günü jerde tepselip bir günü gökte jelekmin Ata bolup baldarga tayançımın jölökmün Apama bir ok balamın erjetileň elekmin Karışkırday zamanda kağusun jesem bölöktün Kuvanıp tosor apam bar kuçagın eňseymelettin Başkaga hiç kim emesmin bir ok apama daýym gerekmin Tüşümde gördüm seni dep tüzüksün büdegi dep Telefon menen alıstan daregim surap meni köp Kıynalganım bildirbey jakşı dep koyam memirrep Kayranan sizdi taňgalam kayaktan bildim meni dep Oşondoy gündüň estesem oyumdan getpey geçkesen Oğlu yalık kasiyet apamda barvı dep ketem Taň agaryp atkanda gün kızarıp batkanda Alyska sapar tartsam da sapardan gayra kaytsam da Oltursam da bassam da oýgonsam da jatsam da İbadatga çakırıp imam azan aytkanda Namaz okup artынан dua kılıp jatkanda Bir Hudaýdy uluktaým Allah'dan tilep amandyk apake sizdiň unutpaým Ыйласam tündöň emizip uykundu buzduň biz üçün Uykunu buzup biz daga tilek kılaly siz üçün 9 ay meni götörüp tarttıňız dalay muňaýym Orusaň dagydar içpey men üçün jediň uwaýym Biz üçün apam çıdadyň siz üçün men da çıdaýyn Canım apa men dagı jaratkandan suraýyn Sizge gelçü baleni maga versin Hudaýym Jaratkan eki düýnöde sizdi baktılı kılsın ılayım Balaga kımbat apaken bal üçün ene tasaken Ak sütün aktay albaýbız antkeniň ömür az eken Düýnöde bir da balanın enesin orubasa ken